Bantwana basekhaya bethuna molweni. Namhlanje ndizothi kuwe, you are here to break what broke them. Uzokophula okwabaphula. Mntana sekhaya uba ubuya kulamakhaya enhlupheko, kulamakhaya icala lakhona belilinhlupheko mntana sekhaya. Abazali bakho or umzali wakho ebesiwa evuka ebuya kwifamily rich but yena engekho rich. Ndicela usondele ke ndikuphe green light of what you are here to break, because wena uzokophula okwabaphula bona. You are here to break what broke them. Manqale ndithi number 1, xa ukhuliswe ngumuntu obengena nto ebengathathi ntweni, the whole family have this idea yokubana awuyonto kwa wena, uzalwa nje unale curse yokubana you are from nothing and there's nothing that is expected from you. Lento ukhula nayo, it's shifted as a birthright yakho. So when the first thing that you should do is to shift that and start usaqala usakhula ubonisa abantu ukuthi no, I'm not going to be there like that. I'm going to rewrite that, because wealth and ambulance is my birthright. Uba ndizalwelwe phi ayithethi lonto leyo. I am going to actually break that, because mnanzela mazohlupheka apha emhlabeni. Number 1. Number 2, mntana sekhaya, xa ubuya emzalini ebehluphekela, umzali ebehluphekela ebevuma yonke into ebegezeleka kwifamily, and lonto leyo ibimenza ukuthi ahlale ethule engakwazi uphendula ngoba kananto kuthiwa sithula wena, stay humble. So nawe xa uyinzalelwano yakhe, you inherit that silence. Mamela ke, you are here to break that curse. When are you not going to keep quiet? You are going to stand up and stand on business. You are going to say what was not said. Let me make an example. My mom used to allow ifamily yakhe to walk all over her, and she will complain about it. Mayebuya pendlini athi you saphathwa so sathi ndike mna ke benithulele ndoni, athi hayi sizawuthini kaloku ngaba basezintweni benqonda bani. They will never do that to me, and they will never, and they know. Mamelake. So you shouldn't inherit la silence. You shouldn't inherit la forced stay humble nonsense, because you can be able to uphakame now. Use your mouth. Number 3, eyenzeke xa ubuya kwifamily njena, uya ube ngumuntu ozawufuneka ube ne show off, because uhlala ubonisa abantu, you are people, uzaba yi people pleaser. Uzawuhlanje ufuna ubonisa ababantu ukuthi I can, nami ndiyakwazi uyenza lento niyenzayo nami ndiyakwazi. So you will be people pleasing and over giving yourself nezinto onazo, because there's that guilt owazalwa nayo yokuba awuyonto. And another thing, anditsho ukhule kwindawo mhlawumbi wena ubuhlanjiswe iwashing kuyo, so xa somdala noba sonemali la nto itshintshile, ayisiyohlamba washing ngoku, seyimali yakho ihlamba bona. So you must be able to change that, take that guilt out, and stop being a people pleaser and over giving. And number 5, umntana obuya number 4, umntana obuya kule family uba nje xa ethetha xa ene dreams like I do, sitting on tables like this teaching people, uyahletywa kuthiwa xa engubani yena ucimba bani uzawuphelela phi nalento ayenzayo. You are being made as if you are arrogant or i-success wena ayikufaneli, because kaloku ubuya enhluphekweni, ubuya kumzali ongeyonto. So when are you gonna be made ujonge eqaleni, like, because they are used to sidelining everything about you, your mom and everything. So now are you gonna be like that? Xa uqala izinto ze TikTok uqala uthetha apha manje kuthiwa esheni imvile ba uthini na. So bethuna, you are here to fight that.
You are here to claim your spot unapologetically. Unapologetically. Mandiphinde ndiyeke nakunumber 5 ndithi also umuntu nje uyathanda useklisha kwi-relationships. Uyathanda ba kwi-relationship ezi-stagnant, ezi-abusive, like i-relationship choose partner that are not going to give her greatness or his greatness. So you need to choose partners that are gonna nourish your soul, zingakudrain, ne? Just to lantika nje. Family, those 5 things ndicela uqala uphakama ngoku. Into ozoyenza apha uzophula okwabaphula bona. You are here to break what broke them. Everything is working out for me. Apho ndinyathela khona kukhokhela ukhanya, apho ndihlala khona kukhokhela ukhanya. Family, love and light. Peace out.